Pei sum bi kam kedei bam pie ta lamui. Go lia ai de. Ko bam le ya. He. Pei sum pui kam chita da. Ai ze Sumkam gu survey tu. Survey tu he. Sumkam pla nang au kam au da ni gu kedei. Ai gene he. Tong hu lang da. Pei sum pui kam survey tum pie ra hang lu ze. Aige anui ze pie ni ai mbau. Ndui ra wangme bau hang lu ze kelum sa mai lu ke da ra hangge. Aige sapting ze lamui. Mina ke ke la. Mina pahai la. Aigene pie ke Beisumpuikam kam pala lei nangau kam left side, right side, front side, back side. Pala ne ngau kam bam. Aize pie ke ze wi me ngau ramme Beisumpuikam gu kedei nia ni. Aigene Beisumpuikam. Ui ha, bria Beisumpuikam gu ta da. Kaju kai bam. Mau ze ye si wang dau ke tew lu ne. Ze ye si quarter bam a ze. Teleu ra hang ze kai da. Leu de ne, leu de pe aipau bam ze. Mâ kesiabe ne, tew nam mak ra, kelum tau yu. Chine, aige anui gu minister peu, pe gu plantation tew bam. Ai ’mpu ki ze, ui ne chak tak hang lu, nan du, aige anui development tew mai sa da, aia ne, ’mpu ki lu chak tak, aja, tew bi da. Da, big dam na ne plan tew be ra ne success tew ra ge. Pe ze township mâ te ma da, town di be wangchang ze anui ndui ndai mai na sa ra ga tew ra. Ra de claim tew ra da, pu di pla ne. Pe nung ga ra ki dei kelum ra pu pla ne, pu pla nung wang ze. Ramme nam tew be, pe du hang lei plan tew re ge. Pe pu bam lei success tew lu ze, penui ne plan tew bam be. Government gu, ta kedi be tew ra ga, kagui be chai si de pe success tew kelum ra da. Lu ze tew lei sui ne. Tourism ze ma. Council ne tei lu de. Ki tei lu de. Pe hai nan tak ze apau i ra pie hung. Apau ma ni ning kau nui. Ai ze apau bam ze. Lu ya government nang le tong ne tei lu ke lu gu. Ina lu wi lu. Apau bam kese da ne. Nam na tei lu de. Ma ta te kedi ning kau da. Ai pe ki se bam ze nu. Okay. Pau bam de view point. Kang ne tourist spot gum be. Tei lu de wang me lei ne senti de. Bam ra ma pram gu plan da. Pong kelum mai ke lei sui. Hai, mena mi ko pe ze. Kelum mi ze kelum ke. Kelum mi kelum ze pe ze anui yes. Pe ben sai ma ne amen. Pe ra nui. Hai, mena kelum mi kelum ke. Kelum ke. Kalei ne ke. Tingwang ai lei. Tingwang sang lei. Tingwang ai lei. Tingwang ai lei. Tingwang sang lei. Aige, Beisumpuikam village gu tourist spot, machaine view point heki kedibe pau bam ge tew lei kacheu lei ni. Tew lu ai lu zene pi rang he te dai ra da. Bam mi kesangbe pa nthum. Aine pi ke zai ne. Pela leine ngau kam, Beisumpui kam. Kedei. Kedi kete. Acheu lu ze. Liangkangme. Aige city. Aige market kedibe ram ge kai le kacheu lei. Ze apau nthum gene. View point gume heki kedibe tew lu ze. Zina ramme. Beisumpui kam kedei pi ra hangge. I lu ze chuna anui takeu dai ze la da. Na ki ke me la mui. Wang dai da. Hang ai lu gari ngi pe da bam ma ning re di kiang na chi ta da. A kiang na ne na lang dai dang ka. Hang dai lang. Ai mi dai ze sei. Wangchu dai u da. Beisumpui kam gu view point pi lu ze chuna wang dai u da. Tepat dai rangge, pe gu gari tepat dai ze lamui da. Ha. Ya, u da ni ni. Bye bye. Bye bye. Apa coming. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hey, bye bye. Wangchu dai u da, kiana bau ka. Lam chu ta da. Haba ga lam ni. Kia gari mi tena, mi tena, mu hala na kene. Nang ga sana. Kang mi ni de, ma le na mi ni de. Kia su ri bi gai hang chang ko de. Rang ria ko. Na kiana na chui lei de na hang gu da ri su lu. Male, male, ra du, pastor nang nai. Ra du. Good na rang siam na. Video shooting de ba sam sa ga. Male, male, ra du. Ani so gari ne ang da. Ka, anui. So ga gari tap ramme. ZTNEI me bau, sai ching tam da. Saraga da. Miring ti ha, ngu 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 ma khalu ya. Ui, ki ko hang da gari ram, ha, ha, ka lu ne. Noi me sering sang de. Esum put kam go kadei. Pero poro ze. Ta cha bam me mi da. Chi a ching lang me kun da. Ilang me, ke de de rang me, chi. Sai sing te lu wang dai la da, suna ne. Sai sing te lu wang dai mi bo da, last pin bo. ZTNI ndui lu ze last tese techu de la da. Village Council me bau chu ngua lu ze te ze lamui. Apron ke ngau rabe ngau kam, anu de wang de, ma te ko de ko da na. Hello, le bau tak gi kan ki lu lo. Last tese da de mai hanga. Mai hanga, mai hanga, program hang du da. Sam te lamui ne. Ko ki lo. Hello, kai gi kai lo. Thank you, pere ga de. Chingmeramme lamui. Ra kiang na ge chingmeramme. Thank you lo, ta kan ki lo. Item kecham, cham sera lamui. Te sumpui kam helem ramme, machi teleu sang la le ni. Tak te chang ne te ra. Mapa mi, machi mi. Oh, mapa chi zo. Mapa ne pa ko. Mapa chi teleu sang la da ye. Te ibe nia zang ma teleu la le ni. Kachuai de lei. Wow. Komi be nia la da ye. Lei mi lu nai. Be dui ne, gi dui te la guai. Pampo, pamchai. Rai ro da. Lo kane pangkam ai lo. Kane kane pangkam ai. Thank you, so da ke bo. Ha. Ne te te kam ne te sam ke le. Te te kam la thau ma le tia. Bang rom ni kan te kam de. Te mo thank you lo. Kai ting ai lu thank you lo. Te bo thank you lo. Sing bo tak thank you lo. Pangai ki lo, mai kang thank you lo. Rai ka sang ra du ba ji. Rai ka nia reng sara ga. Korea me la le da, Korea me me to da. Korea me nia la. Ayu Korea me. Korea bung di ze. Korea bung di ze. Tam pe ma Korea le. Korea pe tam pe ma zai la re. Thank you lo. Thank you, soi. Ai na. Enjoying big meat. Big meat, ah. Thank you lo, le bau. Na, na, ribai te na dance, thank you, thank you da. Na le, thank you lo. Thank you, so. Ne ta kai mre ya da. Thank you, sang da. Thank you lo. Thank you, sang da. Alang mi sang mi sum kam me. Thank you lo, ni lang tei sang la. Gong me, gong me zau zang, gong me tak tei tei da. Thank you lo. Wow, me kan de, wow, chai de ni. Priong lung me. Chai ya, tei sang la. Thank you lo. Enjoy te la da. Thank you lo, hai mana. Ai na tei. Chalo, pa. Chai da. Wah. Oh, thank you lo. Yes, oi. Zai ma ka. Zai ma ka. Rui, rui lo. Da, sumkam mo telemi ke sang da. Je ten di wang lo ke telemi lang da. Acha. Terang na mai ra da. Acha. Nchiang i du lamui. Toksi du lamui. Toksi du lamui. Sekang du di sang. Sekang le di. Kang le di kam de. Lo le di. Ya, ya. Keda da du dai si le. Keda da. Keda da du. Da le bo le tu thank you lo. Ni ngam le, da le me ram me chu kapa. Da le me ram me tu thank you lo. Ei, thank you lau na le ya. Me kang di le ya, me kang di di le, teu sia ma le. Palen. Ri sang de na. Ko ri lo. Kangam ne bai um ni me. Je Hebron de ga le. Hebron ngo lo spy te ning dong ai. Acha. Nglung ne pram di soi. Ai, hang lo. Sa ministry gu cancel te tong ne. Thank you lo, kena bo le. Thank you lo, thank you lo. Sang pham te ngo te te sang lo. Ya. Te te. Te be sara ga da. Bang pen je da. Ram ne mi zu sa to ai ge te kan te ko. Thank you lo, Pastor. Ram ne ma lang si da. Thank you lo. Ai. Ram ne ma lang si sang de. Thank you lo. Thank you lo. Thank you noi. Eso na le ya. Thank you sang la da. Ai, ndi lang kiana la ni. Zete na kiana hangge sra lum lum ma lu halang me kiana ra mai la le. Tak. Tak. Acha. Ndui du, wang su dai da. Te sum bi kam church gene tepat dai gu da. Last salam te lu, te tepat gu da. Ena i bang ma soi. Sang ne da da ke. Lem ram ma. Na i bang ma ma. Kia halang lam te lu hang dai da. Ngu su to ke sang na nai. Ya. Ngu gari hangga bau. Zalo ki hang kam na da, ko gari hang ni. Chu gari da. Lung, kelang, lung, kelang hang nai da. Hei, tadi ramo. Hello, Dimapur team. Shortcut. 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 Zaloki team. Hey. Oh, Magulong. Safe journey.